Puilano jotono dibor khekdrop jorani kha kaham tei hamjakma kupulung. Tini chini o Tulasiyok amchaio Chethuang hall ni bwskang chini nokhla chikon sao. Thangnai chini Astabal ground ni je rally kotormao chini ha dophano hamjagwi sal kolokma romwi choba khlai phainai chini borom gwnang ata okra Utpal Debbarma, hai khe ba D Ongthai, bono logi rwui je join khainai. O pandao thangnai rok bai tini o malaima panda, o malaima pandao tini ano khoroksa Khowai district ni Tipra Motha ni president wngwi ano tini o pandao phai manjak phainani ringhormani bagwi chini borom gwnang ata okrano ang belai belai kheno hambai rwo. Tini o pandani achukphang okra borom gwnangno belai belai kheno hambai rwo. Tei bwskang achuk tongo chini Tipra Mothani adongrok khoroksa khoroksa bumung naliya jora kesepni bagwi. Tei bwskang achukjak joto ani ma phasong, ani okra chakrarok, ani takhuk bukhuksong, ani kusurok, ani sak chalairok. Norokno bo haino hai Ingraji bisi kwtalni kisa leri phano kha kaham tei okra chakrarokno ani khulumung yapharo. Chwng thaiching khwnakha chini dophani bagwi chwng uansukmani chini borom gwnang chini okra, chini ata D Ongthai bo sacrifice khai phaimani yagulo bini tini, bini je experience, bini je muchungmano bo share khlaimani chwng khwnakha. Belai belai kheno chwng inspired wngo. Kwbangma borokno dophani bagwi samung khainani kok rwo. Phiyaba hamya jorao kwchaui tongnani abo joto borok kwchaui manya. Aboni bagwi tini o jorao chini sara Tripura o chini Tiprasarokno twi duli tongnai chini maya gwnang bubagrano chwng oro tongtwi khulum horo tei belai belai kheno hambai rwo. Tangwi hwnkhe chwng kwbangma leader nukha chwng thanaio XYZ TUGS ni amalo hoite chwng kwbangma leader nukha, chwng jotono borom rwo. Chini Tiprasa, joto Tiprasa leader songno chwng borom rwo. Tini o jagao, chini o amchaio, ayo kwbangma oro neta wngkha CPM rok, ekkalo. Chini Tulashikhar bazaro hapna hwnkhe, Desher Kotha potrika poriya hwnkhe, chini Tulashikhar bazaro mas ma achukya omo hai jora bo tongo chwng salsa. Obo ani experience tongo. Aphuru chwng IPFT khaio. Chini da Bimal bo pogya hwnkhe bo bo logi tongo. Chini Tulashikhar amchaio kubuni potrika ma phaiya. Desher Kotha, a Desher Kotha porikha hwnkhe simi se nwng Tulashikharo cha nwngnani jaga mannai. Hai khe maya. Phiya tini swlaijakha. Tini swlaijakha. Tangwi swlaijak hwnkhe chwng tini twrwk, twrwk, twrwk chini guardian kaham manwi, chini bubagrani je ashirbad bai, bini je naikol phang bai, chwng chini je joto Tiprasarok, chwng tini belai kheno thansa kuthum kurum khlai chwng kwthalai, chwng bwskang agulai tongo. O jorao ang request khlainai, kebo kotor chikon, kebo kwrwng rwngya, kebo okra cherai, kebo gwnang kwrwi, omo hai hinlaiwi chini kaisa mano sinimung nai, chwng Tiprasa, chwng o hani bwsa, chwng bubagra bai twidul kwlangjak o bosongrok, chwng salsa o hao tongwi chini manthai, sokthai, tongthai, kokthai, chathai, bebak nokthai, bebak chwng sekjagwi tongmani, bebak chwng kasukjagwi chwng sekrupjagwi tongmani, chwng obo phirok manani hwnkhe chwng joto Tiprasa wngwi chwng thansa wngnani nangnai. Party thanai phainai, neta thanai phainai, montri thangnai phainai, phiyaba o hale permanent tongnani nangnai. Chini odhikar le chwng permanent manani nangnai. Chini bwsa bwtwini future le chwng thinango chwng safe and secure wngnani nangnai. Obo se chini bwskango chini bubagra naharmung. Aboni bagwi tini obono ang sanani muchungo. Chwng chini amchaio, chini Tulashikhar amchaio CPM khai tongnai Tiprasa, bono bo chwng hamjago. Congress khai tongnai Tiprasa, bono bo chwng hamjago. BJP khai tongnai Tiprasa, chwng bono bo chwng hamjago. Tangwi hamjago hwnkhe bo bani Tiprasa. Chini bubagra tumung jodi chini je future ni bagwi, Greater Tipraland sannani bagwi, bo je chirikhogwi tongmani, Tipra Accord no bo demand khlai tongmani, 125 amendment no demand khlai tongmani, je demand khlai tongmani chwng jodi implement kha hwnkhe, o implement bwthai rok ki chwng Tipra Motha party khlai simi da chana ba? Sara Tripura Tiprasani bagwi. Chini o demand Tipra Mothani demand, o Tiprasa rokni jotoni bagwi demand, obo Tipra Motha party khainai rok bagwi simi ya. Aboni bagwi ang request khlaina muchungo je tabuk bubagrano kebeng tongnai, je Tipra Motha naisle tongnai, nono bo chwng hamjago. Nwng Tipra Mothano jeswk naisleo, chwng nono aswk hamjago hai se. Tangwi chwng bisas tongo. Hamjakma o aswk power tongo, hamjakma bai no chwng borokno sotoni mano. Abono chwngno bubagra phungo. Norokno ang muitu khlaina muchungo. Ang jephuru chini bubagrano join khaphuru 2019 no, chini aphuru MP election no chini Maharaj Kumari Pragya Devi bwchao. Aphuru chwng IPFT yakarwi chwng chini Maharaj no join khlaio. Aphuru o ani para o, ani gana gini IPFT khlainai rok ano attack khlaina bagwi bwswk se naichom kha. Koibar gari swbaikha, koibar bike swbaikha. Tobo phano ang jiti phaimani yagulo ang borokno thepsa mani kok ya. Ang borokni bike swbainani odhikar bongno ani logi je leader tongnai ang allow khlaiya. Ano bo swngkha, "Sir, nwng tabuk jiti phaikha, nini bike swbainai rokno, nini gari swbainai rokno chwngbo phungsa phungnwi bui naina muchungo," hinwi sao. Ang sakha, "Na, abo ya." Chwng walai suklai buma, bulaima toklaima chwng bisas kwrwi. Chwng hamjakma o bisas tongo. Tangkhe o hamjakma se power gwnang, o hamjakma bai no chwng sara duniya chwng thumwi mano. Omo hai khe chwng bwsa ma wngnai. Aboni bagwi ang sana muchungo ani ma-pha song, ani takhuk bukhuk song, ani okra chakra rok. Ang norok sana muchungo ani chikonsa eba kisisa experience je political life o. Chini bubagra bwswk khe sacrifice khai tong. Bo tini khoroksa raja, raj singhason achugwi, rangchakni mai khlai mai chawi, bo tini tongnai borok. Tini chini bagwi hadwlwi bodwlwi kaplwngwi, bolong walwng kaplwngwi, satung watwi manjagwi, bini sakno bo tini naikolna kwrwi khlai, nainani jora kwrwi khe borok sori hamya twtwi, chini bagwi bo chirikhogwi tini kami kami guribo thanchang di, thanchang di. Jora tongkho tabuk bo chwng. Chini o jorani bisingtwi chwng kwplai wngna nangnai. Tini o jorao tumung chini logi ri hwnkhe, ang hai Suhel Debbarma borok cherai phuru chini hadwlwi bodwlwi pungkhi kaprumwi tor phainai cherai, bono logi rinani chwng chini odhikar kwrwi da? Khoroksa raja se tini o mai khe tini satung manjagwi bolong bolong kaprumwi tini guruk tongma hwnkhe, chwng hai borok kami amchai tini hadwlwi bodwlwi manjak tor phainai borok chwng logi ri yang sabo rwnai ba? Chwng rina nangnai bwle? Aboni bagwi bui kwbangma no o jagao norokno painani phainai. Ang sanai, bubagrano kebengnani bagwi tabuk chini kami amchai samung yang tongmani, regani samung yang tongmani, norokni bata rang mai yang tongmani, nokni rang hap yang tongmani, a rang bebak tabuk bubagrano kebengnai BJP rok thani burung burung sudda asol ebong thani pocket sokjak. Tabuk chini o amchai bo tomsa sikari khlai koyekjon swnamjak BJP ni Jonojati Morcha ni. Hingke a jagao a Jonojati Morcha rokni thani o kami amchai je tomsa sikari swnamjak, bongni thani o norok je rang bata mai yang tongmani, regani rang hap yang tongmani, lama khlai mai yang tongmani, a rang bongni thani sudba asol bai sogwijak. Hingke tabuk election gana khe norokno paina bagwi o rang twi kami kami gurinai. Norokno bedoknai o rang phaisi nog hinwi. Phiya ba ang khe sana muchungo o rang norokno bedok phaikha hingke o rang no norok kiphil ta hori nawi cha thwi abo nok rang se. Abo nokni rang se. A rang no phirogwi tana de. Phiya ba logi khe chwng Maharaja rinai. Abo muitu nardi. Chwng belai cheklek jakha. Cheklek jakmang, cheklek jakmang, siya nungwi thango hai se. Tangwi. Tabuk ang abono bar bar ma sao. Tei kaisa same dialogue hinai khwnanai rok hwnkhe ang ani amchai o kok sao. Tabuk norokno BJP rok, Jonojati Morcha rok rang twi paina phaikha, a rang naharwi chadi. Kintu logi wngkha chwng Maharaja rinai. Tei dino nono rang ri phaikha mane no borok to logi sanai, da phuna, kaka phuna, mwnai, bai, kumui, khwna chini jonojatini misil o himde, khwna thana nangnai hin sakha ble, abo khe nok saji de. Chini parao tini lama bujak para nongkhor maya. Hai khe bo sadi, ani tini keng kwlwi derajak miya bol philmani, bisna bwchai miya, sachiri ta. Hai, je ri tong siri, tini chama jing bai khlai nai tongo, tini ani o ang sungnai abul sungnai tongo, hai kasalai tong siri ta, henching pejang sawi, abtwi khe chwng thangna nangnai. Nwng si twno tini tok masa bai thwngma hwnkhe, chwngbo tini thwnai da nono, a kok se. Aboni bagwi a rang norokni phaikha mano no, a rang bai ta paijak di. Nwng rang bai paijak khe nwng phalwi bo rijaknai. Je paijaknai borok, bo phalwi bo rijaknai. Nwng je tini paijakha, khana je paijaknai bepari thani phalwi je tamo guarantee tongba. Haino bwle, agi CPM rok chwngno abdin khaio. Nwng paijago, tei kisa, ui, ano dor kisa khabri, 500 kha paitokha, 501 taka no phalka bwkha. Aro no kwblai nogo nogo sogwiliya hai, longi langa abo kokmani siliya, gamsa busu kokmani sikai dola mwthang khlai nogo sogwiliya. Hobong ai lo a sorok gina kwlai tongkha, bodol kapsa nungwi. Ati. Tabukni hwnkhe chwng 5G generation tongo, chini uansukma 5G na nangnai, samungo 5G na nangnai. A kok se. Kwbangma neta phainai tabuk norok sinai. Kok kwrwng phainai, Ingraji kwrwng phainai, Hindi kwrwng phainai, Bangla kwrwng phainai, kwbangma kwrwng phainai. Phiyaba chini logio khoroksa leader tong, je leader. Bini tamo rwngya tong? Kok bo aswk rwngo, giyan tongo, buji tongo, rang tongo, phan tongo, maya tongo. Tamo rwngya tongma bini thani? Obo wngkha chini bubagra. Chini hani bubagrano chwng logi rwui, bwskango chwng bono twiwi, chini o hani manthai, sokthai, tongthai, kokthai, chathai, nokthai, chwng bebak phirogwi nanai hai se. 2028, Mission 2028. 2026 o ADC election, abo to chwng mukum twtwino bung thoklwino chwng abo to kwplai nangnai. Abo kebo kasumya. Abo kebo kasumya. Tai chini Asrambari amchaio je village committee tongmani, Tipra Motha jotto village committee capture khlai, uncontested jotto member chairman jitinai, abo no doubt. Abo no doubt. Phiyaba kebengna bagwi, sitano horon khainani bagwi kwbangma bohor rwgwi phaikha. Phiyaba chini leader rokno horon khaina bagwi kwbangma bohor rwgwi phainai. Bubagrano soltwi khe bo phainai, Suhel Debbarma soltwi khe bo phainai, chini Utpal Debbarma ata okrano soltwi khe bo phainai, soltwi khe phainai se, be solsukhe maya hai se. Solsukhe maya. Raja raja tongnai. Kwbangma borok chini Tiprasa tei bubagra sao. Ang le raja no maniya rok hwnwi bubagrano bengai tongo. Ang o neta rokno sanani muchungo. Nwng neta le 5 bosor ni bagwi se tongnai. Ang neta le 5 bosor, 10 bosor, 15 bosor ni bagwi se tongnai. Time period ni bagwi se tongnai. Phiyaba raja le raja no tongnai. Bo achai phuru bo raja, o thwi phuru bo raja no wngwi thwinai hai se. Phiyaba abo chwng muitu mana nangnai. Kwma borok tai khituma kwlwijak bwle. Bubagra je sara North East no, Tripura ni borok no chapkha, tabo North East ni borok no chabwi tongo. Omo wngkha bubagra ni phan. Je raja ni kok bai thaisa sama bai no, kahai tweet khaima bai no, sara dunia kwlwi mano, obo kha Maharaj. Thani norok nukha bwle, khoroksa Bangladesh ni cricketer tamsi mung kamo, dada? Ang mistake ya khe, tamjani khoroksa cricketer tongmani, chini takhuk Moni Shankar Murasing, bo khoroksa belai kheno cricket thwngkwrwng, bo chance maliya. Phiyaba Bangladesh khoroksa, je Bangladesh borok, Bangladesh Muslim rok, Tripura no always no home kiri tongo, Tripura no sengani, North East no capture khainai hinwi, boni kaisa bubagra tweet khaikha bo, bo kaisa post rwkha. Je Bangladesh borok niji desh ni bagwi se bo tini against kok se tongkha, chwng bono bagwi IPL o thwngnani bono chance man, phiyaba o hani bwsa, o hani je bwsa je kwrwng star no hai nwng chance hinwi bo tweet khaimano logi le norwi mari khamle, obo bubagra ni phan. Teibo ang sanani muchungo, kwbang borok nogo achuk achuk press teibo, press media o kok sasaui bubagrano bengai tongo. Babare, nwng je jaga tong aro tongdi. Yakung yapha tolani o kahomani rino khorok pakiri sonani chukya hai se. Abo nwng bujiya nangnai. Nwng sak sak bubagrano kutunani swkang ainao thangwi bwsai kok sainai di. Ang a jaga chukchugwino a kok chwng uansuk nangnai. Joto jagano je ang bubagra bai challenge khaikhe nwng wngglak hai se. He? Abo wngglak, abo imang ta nukdi. Imang to nukna bad sirdi, mukthang to nukna to bad sirdi, abo uansuk ban ta naidi hai se. Abo nwng abo ani na ja sogya ko. Aboni bagwi tei bisi kolok jora naliya. Omswkno sanai ang, chini bubagra, nini manthaino sengnani phaiya. Nini kwmajakno, nini manthaino tikhlai rinani se phaiya. Bubagra nini tongthaino sengnani phaiya. Nini tongthai kwmajakno rutugwi rinani se phaiya. Bubagra nini chathaino sengnani phaiya. Nini tini ogo mai kwrwi tongmani se nono ok subui charwnani phaiya. Obo chwng muitu ma khlai. Aboni bagwi nwng jeswk bubagrano kutukdi, chwng aswkno hamjago. Aboni bagwi ang omswk sanani muchungo. Chini o amchai bubagra kebeng tongnai, BJP khainai wngthung, Congress khainai wngthung, IPFT khainai wngthung, jekunu khainai tung, chini sinimung tamo chwng Tiprasa, party chini sinimung ya, party kaisa platform se, obo thani phainai, phiyaba chwng Tiprasa permanent tongna nangnai. Chwng para kaisa le chwng permanent tongna nangnai. Chwng para kaisa se buini chukli bai kachilai bung sijilai tongkai nini kasto thwipuru le nwng thwipuru le nwng saini se makhok bolsa goirok sokjak phaimaliyo. Haini ble? Aboni bagwi hamtung hai takhuk bukhuk para kaisa nok kaisa kok kaisa halok kaisa chwng ma tongnai chwng chini bubagrano chwng bwswng twi chwng bwswng ma bonai. O jora bubagra kirijagwi BJP ni neta kotor kotor o Tripura ni to bad chherdi. North East ni bubagra pai, India ni bubagra pai hai se. Bubagra omo hai leader, jeta international level leader. Je leader joto jaga thangwi kok bai, gyan bai, phan bai, buddhi bai, rang bai khlai bo tini thangwi chini bagwi kok sai mani. Aboni bagwi omo samani chwng chini kubuni Tiprasa leader no chwng sejao hima kok sejaya, kemne sejaya. Chwng hamjago. Phiyaba kaisa video clip nugwi belai khe kha saka. Khoroksa chini Tiprasa leader. Jonojati minister mane no bo kunu specific party ni minister ya. Bo joto Tiprasa minister. Jonojati minister mane BJP ni minister ya. Bui sao, mukhyamantri, mukhyamantri, BJP ni mukhyamantri. BJP ni kun mukhyamantri ya tongba, bo BJP ni party ni chini kata. Tripura ni mukhyamantri sara Tripura ni. Ang tini EM hwnkhe, Suhel Debbarma EM hwnkhe ki Tipra Motha ni bagwi simi EM ba? Sara Tripura, Tiprasa ni bagwi EM. Abo se kok. Gana bo tini belai kha sao. Chini amani kok, Kokborok kok. Miya chwng nukha. Miya joto Tiprasa ni je chini Kokborok kok no officially language ni gosiman sana palai lijao chwng joto no khatung kha jaglai. Phiyaba unfortunately chwng tini bo chini amani kok no chwng borom riwi chwng office adalot chwng cholwi maya kho. Ang tabuk muitu tongo. Ang jephuru ani khoroksa professor LLB khai tongphuru, ani khoroksa professor ang swngkha, judiciary exam rwphuru, sir, Bangla se tumung jodi aro kaisa additional subject le add wngmano hwnkhe, Kokborok tang wngmaya wngnai. Kwbangma borok chini lawyer rok, English background ni student rok, borok tini o Bangla subject kaisa maya ni bagwi kwbangma judicial exam crack khai maya tongo. Eba tumung jodi aro se Kokborok exam kwbangma chini judicial magistrate wngkhamu, ang bagwi chwng omo teibo chwng fight ma khainai se. Chini amani kok Kokborok kok, chwng bo kok bai kok sanai, bo script bai sinai, abo chwng decision nanai. Ani nogo ang tini tamo wi mai chanai, ang tini tamo ri kannai, abo ani se chingnai. Phiyaba tini khoroksa tini chini o hani mukhyamantri wng tongwi, bo tini kaisa chini specific language target khaiwi tini Roman script kuno din allow khlaiya hini bo tini yasi thengbai tongkha sanai le bole samba. Ani amani kok ang Kokborok sanai, ang swinai, ang Roman script swinai bagwi ang comfortable wngo, nwng oro kasuna tini odhikar kwrwi. Aboni bagwi chwng bujina nangnai. Tini CPM bo hai, BJP bo hai, mami bo komya, mama bo komya hima. Tabuk chwng kok khai, chwng joto thansa khe chwng choba khorang nai. Age CPM phuru bo, chini CPM ni neta rok, Manik Sarkar babu bo, chwng TSF khai tong phuru, school o pori tong phuru. Roman script thang khe tamo? Roman script দিয়ে officially allow করা হবে না, আপনারা বাংলা script দিয়ে লিখতে হবে। Omo khe Manik Sarkar jurbo sajago. Tabuk CPM khainai rok, chwng agi TSF khaiwi, TSF freshers of program khai no Tripura chwngno lama kasu thaparanai rok, tabuk borok social media sio. Bung naliya. Tabuk ang borok dara hin respect bo. Tang agi borok chini Tiprasa, o hani bwsa. Chwng pal khai sal nunglai nangnai salsa. A kok si. Bubagrani hamarini bwthaino chwng joto nogo mana nangnai. O Tiprasa no ang tini koyekjon miya sima nukha. We support Kokborok in Roman script hinwi. Acha. Ang belai kheno khusi wngkha. Ang belai kheno khusi wngkha. Tini je borokno chwng agi Roman script sanphuru, Roman script rimaya Bangla rinai hinwi tini a jaga tini chwngno kasu thaparanai, tini chwngno TSF khaini bunai tini Roman script support khai tongkha ba ang bo hamjakha ble. Abo chini joy wngkha ble, bono tini abo kha tubumani, phiya ba kok hai se. Hypocrisy ni bo kaisa sima tongo. Omo hai tangdi, nwng tini CPM o power kwrwi hinwi Roman script support khaikha. Teisa nwng BJP rok aphuru khe Roman script support khaikha, power kwrwi phuru khe tabuk power phai Roman script support khaliya. Abtwi politics ta thwngdi. Chini Kokborok kok, chini amani kok abo kunu politics thwngjanai material siya. Abo keboni buphani property siya. Abo chini Tiprasani kok, chini dophani kok, chini amani kok, o kokno chwng borom rio hai se. Abo keboni property siya je politics thwngjanai manwi abo. Abo chini kok, chini amani kok. Aboni bagwi chwng tini o jora thansa ma tongnai, kwrak ma tongnai. Chini bubagrani bwskangni je jorao teibo borok twi kuak twi kuak phai tong kisa misa tongnai rokbo tabuk se jora tei chini bubagrani logi o kwbangma burum burum borok phai chwng bwskango chwng 28 ta seat ni bisingo ADC o chwng 28 ta no manai se. Abo mokom twi thoklwi bumo thwi tongdi chwng 28 ta manai. Tarpore VC election o bo joto chwng uncontested sanai hai se. Tangkhe para kami amchaio only bubagra. Hapungo bo bubagra, hataio bo bubagra. Twima bo bubagra, twisa bo bubagra. Joto jaga bubagra hai se. Aboni bagwi tini tomsa sikira swnamjagwi khoroknwi khoroktham jonojati morcha rok. Hai wnglai tiro. Tipra Motha hai, irai, omok. Babare, no press meet khaiman khaiman no phuk se ran bayano. Tobo nwng bubagra no mwthang mangla hai se. Bubagra aswk power tongo, tangkhe bo hani bubagra, o hani bo je 184 jona raja bai twi dulai kwlangjak o han naikolok raja oboni bwthwi. Nwng ang le o jagani hai normal borok jase, ang hai borok jase. Nwng tini political kaisa post ma bai je o kok kotor kotor sanani, nwng bubagra gana phano thangna chukya kho. Nwng tini bubagra kutuk tong phano, nwng tini bubagra doklam habwi bini yakung yaklapni hadwlwi no phano tangnani chukya kho. Nwng bo ang hai borok no. Phiya ba nwng bo bujina nangnai. Nwng bo bujina nangnai. Hor yak tangnai khamo saiman tongo. Hor bai ta thwngdi babu. Nwng abo muitu mana nangnai se. Hor yak tangnai khamo abo jotono sio. Phiya ba nwng khasi yang le tangtwi tang tei ban thubui tichili khakai. Abo hula biyang athre patre nglai ligi lagai nglai hai bahan kubai nai se. Abo se kok. Gabon sajinai. Haino hai phainai joto hachal sampani, joto ani maphasong, ani okra chakra rok, ani takhuk bukhuksong, norokno belai belai kheno hambai rwo. Norok tini norok kami amchaio samung tongmani bisingtwi phano, norok tini nok nukhungno khibiwi, nok nukhungni samungno khibiwi norok tini oro logi riphaimani bagwi bwskang jorao chwng omo hai thansa o chwng bubagrani logi o tongwi bini khorang yasagwi chwng bwskang agulainai. Jotono hambai rwui ani kok sama swngwi situng, jotono chwng bwskang phainai jorao chwng pal khe chwng sal nuklainai, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, joto Tiprasa rok kusung kusung ayuk logwi o hani bubagra wngnai wngthung. Hambai.